Gall caniatáu weithwyr gyfathrebu ei gilydd drwy gyfrwng y Gymraeg fod yn gymorth i sicrhau morâl staff ac i greu awyrgylch gadarnhaol o fewn y gweithle. Mae sgiliau dwyieithog ymysg staff yn caniatáu i'r staff fod yn trafod pethau mewn dull ffurfiol cyfarfodydd, ond hefyd o gwmpas hynny mae iaith naturiol y swyddfa o rannu syniadau yn digwydd yn reddfol yn i'w iaith naturiol nos ydy iaith gyntaf nos o'r Gymraeg, sydd yn caniatáu yn ofymsio syniadau fe'i gilydd, dwy'n oddi ar ymarfer dar i gilydd gofyn am gyngor gan gydweithwyr, a mae pobl yn brafiach yn gwneud hynny yn i'w iaith gyntaf Cymraeg. Hwna sydd wedi codi morâl staff i ni, bod iaith y swyddfa a iaith naturiol staff yn cael ei defnyddio fewn gwaith bob dydd. Mae cyfran uchel iawn o'r staff sy'n gweithio yng Ngwynedd yn siaradwyr Cymraeg iaith gyntaf, sy'n defnyddio'r iaith ar gyfer cyfathrebu o ddydd i ddydd y tu hwnt i'r gweithle. Mae'n naturiol felly byddai nifer fawr o'r unigolion hyn yn teimlo'n fwy cyffyrddus pe byddai modd iddy'n siarad Cymraeg o fewn y gweithle hefyd. Dwi'n teimlo yma bod staff yn fwy cartrefol o ddefnyddio'r Gymraeg. Dyna'r iaith ni wedi arfer efo'i yn cymunedau, a mae pobl yn fwy parod i ddeud i barn ac i gymryd rhan mewn ffordd yn ei iaith gyntaf. Wrth gwrs, bobl lleol ydy dros 90% o bobl sy'n gweithio fyny. I iaith cyntaf iaith Cymraeg. Felly, wrth gael nhw yma yn siarad i iaith, maen nhw'n siarad adra, maen nhw'n hapus â hynny waith, maen nhw hefyd yn teimlo maen nhw'n gallu cyfathrebu well gyda'r bobl eraill sy'n gweithio efo nhw. Ac maen nhw'n helpu ni wedyn, wrth gwrs, mae pawb yn gallu cyfathrebu well, maen nhw'n symud trwy waith yn mwy gyflym, maen nhw'n ac yn mwy cyfforddus, mae'n debyg, yn siarad y iaith, maen nhw'n i brif iaith, wrth gwrs, yna. Gall sicrhau morâl staff arwain at godi lefelau Chynhyrchiant a gwella safon y darpariaeth sy'n cael ei chynnig i gwsmeriaid, oedd y cliwni gan Eric Williams, uwch ymgynghorydd adnoddau dynol gyda Chyngor Gwynedd. Os ti'n gallu dadla bod morâl yn staff ni yn mynd i fod yn uwch oherwydd bod nhw'n gallu mynd o gwmpas i gwaith dydd i ddydd yn yr iaith, yn ei mamiaeth lle, a bod nhw wedyn yn gallu canolbwyntio a roed i gwasanaethau sy'n hangen yn y ffordd yn y dull hawsa posib iddyn nhw o ran pa iaith nhw'n gwneud hynny. Mae yna lot o wybodaeth academaidd sydd yn awgrymu os wedith yr unigolyn fod ei hunan pan maen nhw'n gwaith. Maen nhw'n hapusach fod ei hunan. Ac os maen nhw'n gallu fod ei hunan fel maen nhw tu allan y gweithle, wel, mae'n debyg fydd y gwasanaeth maen nhw'n darparu mynd i fod yn uwch achos maen nhw'n hapusach yn ei hunan yn ei gwaith. Does dim dwy waith gyda i bod medru defnyddio'r Gymraeg yn fewnol yn help garw i lot fawr o staff gan gynnwys fi'n hun. Dwi'n medru cyfleu fy hun yn well yn o'r iaith gyntaf. Mae cyfoeth yn dda iawn am gael cyfieithu ar y pryd mewn cyfarfodydd ag ati. Ac felly mae'n haws i rywun deimlo bod rywun yn medru cyfrannu i drafodaeth o'r llawr os oes angen, hynny di pan ti'n medru wneud o yn dy iaith dy hun. Mae cyfoeth naturiol Cymru yn dangos yr un parch ieithyddol i'w gweithwyr ac i'w defnyddwyr felly. Drwy gymryd camau pendant i sicrhau bod modd i'w staff siarad Cymraeg yn y gweithle, mae'r rheolwyr yn arddangos i bod yn ystyriol o anghenion i gweithwyr, a'i bod yn awyddus i hyrwyddo'r cysyniad bod pob aelod y staff yn aelodau o'r un tîm. Lle mae bosib bod ni'n gallu cynnig yr un dewisiaeth i'n staff ac y byddwn ni i'r cyhoedd. A bod y staff ei hun trwy hynny wedyn yn teimlo yn fwy hyderus ac yn uniaethu hun yn well ar sefydliad. A bod gobeithio mwy o ymroddiad gan y staff tuag at y sefydliad sy'n parchu i iaith eu diwylliant nhw.